Hello, good morning, Zomi. I damkim tek hiam aw, zingsang pha ci-in ah na vekpi un ah na taklam khut hong len ung ei. Tu zingsang hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa hangin ah, Sia Khaipi, i hun pia ni in ah thu kikupna nei to ni ei. Good morning, Zomi, nu le pa, u le nau, a dam ciat din lamen ung ei. Kawlzang, Zogam, Zangkong le Kawlgam mun tuamtuam banah leikiu liam Zomi u le nau khempeuh tungah cidamna, ludamna, daupaina Topan pia ciat ta hen. Hong nohset ciat ung ei. Tuni in ah i le i zinmangpi in ah hiah Sia Sang Bawi zong zinmangpi in koih ni in ah, tua ciang Siamah Hon Kim i tengah, nungak mel hoih khat maw, ei kiang om in ah, tuni pen a thupi pen ah America gam pilsinna tawh kisai in ah, tua thulu in nei in ah kihona nei ding hi hang. Tua ahih manin ah America gam a pilsinna a nei nuamte ahi zongin ah, a sinte a ding ahi zongin ah, hamphatna tawm bek om thei ding hi cih lametna tawh tuni in ah hih lai munah i suah bawl ding i hih manin ah kuamah khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Siamah Hon Kim, lady first ci mawk ahih teh, Siamah tawh pan ni in ah, Siamah Hon Kim pen amah hih tak hong tun zawh kum bangzah hiam den ciang man gen in cin. Siamah Hon Kim, nang hong gen dih ve leh bang koi dan a na pianna thu, na background tawm khat gen dih o, inn lam vai. Lungdam ei. Kei ka minpi pen Lian Sian Hon Kim maw, Hon Kim kici. Ka pa pen Reverend Do Za Kap, ka nu pen Siamah Dawn En Vung hi in ah, Lailui khuami maw. In ah hih America pen 2018 a sang kah ding a hong pai. Victory College ah kum nih sang ka man khit ciang ORU ah tun, M.Div, Master of Divinity maw, a kum nihna hi ing ei. Tua ahih leh, America hong pai na cih ciangin ah, na nu le na pate in hiah nong pai man bang na sem a leh? Ka nu le ka pa pen Pasian nasem maw, pastor. Nang e leh? Kei zong Pasian nasem mah. Koi mun ah nasem a? Kei ko pawl sungah zong sem, khangno makai. Oh, khangno makai maw? Khangno makai, worship, praise and worship, tua khit ciang hih ko pawl ah Kawlte lakah maw, Pasian nasepna thu um lo milim bette lakah Children Ministry Outreach ah zong, tua takah zong sem, tua khit ciang ko pawl ahi lo, Youth Center Myanmar a cihna maw, Downtown Youth Center ah kum 10 val khawng hi inteh. Tua ciang Myanmar Intercessor Prayer Network cihna, tangmi thungetna maw, khangno makai khat in kihel ing. Tua pen Zangkong ah maw? Oh. Tua hi leh na pa le na nute zong tun tua sem tho suak lai ve. Tua hi leh hih a nong pai in ah nang bek pai maw, ahih kei leh na nau tawh maw, ahih kei leh koi dan a hong pai na uh a leh? 2018 February kha bei a khatvei America ah hong tung ngei maw, tua lai bel hih dan a hong pai mawkmawk suak lo dia. In tua khit ciang, August kha a sang kah ding ngiat a hong pai kik. Oh. Tua hi leh hih America nong pai nadingin ah, visa khawng haksa hia leh? Tua pen student visa tawh hi ta ve, idea? August kha kong pai kik ciang pen student visa tawh hi in ah. A thu a bel a hamsa mah hi, ahi hang Pasian i a hun a cin ciang pen, Pasian in hong lemsak to diamdiam maw, gelkholh dan a, lepkholh dan a hong lemtosak diamdiam. Bang kum ai ta tua pen? 2018 August kha. August kha sang kah ding a hiah Victory College ah maw. Lungdam huai e, lungdam huai e. In ah, tua ciang ci phot ni in ah Sia Sang Bawi zong. Sia Sang Bawi bel i theihtheihsa in ahi zongin ah, amah zong. Sia Sang Bawi tawm khat hong gen dih o, na sang na kah zia tawm khat. Na flow teng maw. Ok, lungdam ei. Kei ka minpi Pau Khan Sang, Sang Bawi hi in ah, ka pianna Ngalbual, ka khanna bel Khangkawikawi maw. Ngalbual a tan 6 ciang, tua khit ciang tan 10 ciang Kawlpi ah, tua khit ciang kum 5 Meithila ah, kum 1 India ah, kum 3 Yangon ah, tun America kum 2 pha ta maw. Hi in ah, ka kum tuat leu cin thei pa ziau ni uh cin ah. Hi in ah, sang kah tu laitak ORU ah kei zong, pilna sinna ka om laitak hi. Lungdam ei. Sia Sang Bawite, Siamah Hon Kimte, tu laitak bang biakinn ah zong keimah tawh ni khat a kithuah hi in ah. Pasian it thei mahmah uh maw. Nungak tangval Pasian it tu hun ciang tawm ka sak mahmah hi in ah. Amau Pasian it mahmah i cei kithuah dan zong nuam e maw. Hi in ah. A it takpi man mu mawk ing kei bang maw. Halleluiah. In tua ahih leh na sang kahna uh ah admission lam tawh kisai ci ni maw, a diakdiakin ORU bang ah, Oral Roberts University cih pen American University pite sung khat a khat ahih ciang a, tua tawh kisai in ah, Siamah Hon Kim, nang a pen bang program ahi tua na sin pen? Master of Divinity. Master of Divinity program hi na, bangci dan a le admission process pen koici dan a ia, bang a haksat dan, a kisap dan. Kente nen tu laitak a za ngai zong na om ding ci leng maw. Tua ten za le a theih ding uh kilawm na sakte admission process kisai nong gen thei dia? I hih Kawlgam pan America sang kah cih limlim pen a tawm penpen ah high school sang tan 10 on ding kisam maw. Tua khit ciangin ah Manglai tawh kisai TOEFL maw, IELTS maw, ahih kei leh a dang a tuamtuam Manglai tawh kisai skillful na, tua a mat zong kisam. Ina kei a dinga pen hih ORU pen kei Victory College man cianga Kawlgam kiciah thei pak lo ahih cianga tua teng tawh ORU a sang zom hi na. Kei a ciang pen Pasian hehpihna tawh hih Manglai tawh kisai lak kik kul nawn lo. Victory College a sang mansa suak ka hih cianga. Ina a hiang Victory College i credit bel mataka kizang thei lo. Victory College i credit pen undergrad bachelor a dinga bek kizang thei. A hianga tua kei ka kah pen grad student master ka hih cianga Victory a teng pen bangmah kizang thei lo. Ina a lemna khat ah Victory pan kah a pai phei ka hih cianga Manglai tawh kisai hih TOEFL mat khong IELTS khong kisam nawn lo. Hong sang siam uh maw? Tua ahih leh tua M.Div na kah nadingin ah requirement om ding ci leng maw? Tua na credit te koici dan? Kawlgam a te koi dan hong simsak uh? Kei Kawlgam ah Pasian hehpihna tawh BA maw, history tawh sang man, tua khit ciang Lai Siangtho pen BTh, Bachelor of Theology, Ministry and Mission tawh sang man ka hih cianga. Ina hih ORU ka lut lian a ka zat bel BA kumpi sang pana ka ngah buaih lamat tawh zang in. Oh, okay. Lungdam huai. In tua pen nanga pen M.Div program hen maw. Tuna first year, M.Div program first year i second semester ai dia? Second year i first semester. Oh, nang second year first semester ai ta maw. Oh, nak thupi ei mate. Tua i leh tua ciang ci phot ni na Sia Sang Bawi. Sia Sang Bawi pen ama doctoral program hi na. Tua tawh kisai na ama a sang lut dan admission process tawh kisai. Ya, lawmte pau leng tangpi tangta theih ding kilawm na sak khat le nih om leng gen dih uh. Hi mah ei, kei zong Victory mah pana a kah hi na, bang a le hi, shin takin hong gen leng ci mai ni zong online khawng zong kidong thei ahih cianga. Manglai bel requirement om den. Tua pen a dihka pen a thupi penpen a Mangpau thei maw thei lo hong thei nuam uh hi ziau maw. Tua i Manglai mat ngahte a thupi masa lo ina. Tua hi cianga kei Pasian in maipha hong piak ka sakna khat ah Victory ka kah a zong, kei America a nih veina kong zin tawh kituak ahih cianga, amau in person a interview hong nei thei pah tawh kibang ahih cianga, English pen tua zahpi a IELTS khawng, TOEFL khawng ngen nawn lo. A hiang Yangon a ka Lai Siangtho sang kahna pana thauhkhansa khat hong ngen, tua tawh Victory a admission ngah. Tua ciang Victory a kum khat le lang kah ina, kum nih ka man ding nausong semester cianga, ORU ah D.Min pen, D.Min a dinga, a tunga, ya, siapa nong deihsak lo cinga, PhD a dinga hih in hong ci. Tua le kei zong hih ina. Tua le, siang ngen leng PhD pen ka calling tawh kisanga, PhD sanga D.Min kei a dinga hoih zaw ding cih khat. A program maw? A program, kei a dinga kizang thei zaw ding ministry hi zaw a cianga cina. Sia Khaipi theih loh kala, ORU kei bek pai ina, D.Min a dinga laih. Ka laih cianga, ken tua zah a manlang ding zong sa lo e maw. Amau Yangon a ka M.Div manna ngen. Tua cianga, D.Min i kah nop le pen, M.Div ah 3.2 GPA, 3.2 bang hileh. Tawm pen maw? A tawm pen hong sang thei. Kei Yangon a ka GPA pen 3.7 ahih cianga sang thei lua maw. Ahi hang, thu khat ah, Kawlgam sang ahih cianga, amau thakhat ang san ding haksa sa veve cianga. D.Min pen M.Div khong tawh kibat lohna ah, ei i mat khempeuh, i transcript khempeuh pen, i sang pana WES, WES a maw. WES a khaksak una tua WES pana en ei kiang hong tung ina i college pia. Tua hina, tua WES a zong en a khawng lei kul maw. Tua hina, tua dana sang pana na khak uh ina hong tun cianga ken ORU va pia ina, tua pen kei Victory ka sang a kah lai. Tua le amau phone call ina, D.Min a dinga admission hong pia ung ei, ci a cianga kei zong Victory pan call ina, ORU a D.Min kah hina, M.Div pen Yangon a tua AG Sangpi maw, Evangel Bible College. Tua i transcript hong sansak uh hi na. A diakdiak a tha zong kong piak pah a nop khat ah, tua a diakdiak a hih Pentecostal lamte sang kah ding na hi uh leh Evangel Bible College bang M.Div na kah leu cin maw. Ka ci ciang sang cawn hi a hi vet lo tua pen. Hih kei experience tungtawn a hi na. ORU in tua dan Kawlgam sang dai a san ding pen haksa sa mahmah e. Hi na. Ahi hang kei hong sang zo ahih ciangin ah, sang tua Yangon a AG Sangpi pen amau i impression khat om hi kha ding cih zong kei bang feeling ai Pasian maipha zong hi na. Tua hi na, sang cawn hi a bel khang in ah kei bang Kawlgam a ka transcript tawh hi lai ah, M.Div transcript tawh hi lai ah dimin a kah veuvau hi ngei. Tua teng. Amen, amen. Lungdam huai ei maw. Hi na, tua admission process i cih pen American University te ah i lut ciang a, a diakdiak in ei bang third world country pan mate pai ciang a amau muh dan le ei ngaihsut dan te kibang lo e. Maw, amau a tuam khat a ngaihsun un, ei zong ei ngaihsut dan khempeuh pen ahi thei ding i sak hang, tua bang lian a amau zong ngaihsun khol lo maw. Ahi hang tu lamlam teh Pasian hehpihna tawh ci ni in ah, nidang sang kihong zaw zong i kha in teh maw. Tua ciang a tawpna a kihong le kihong lo zong thu khat ci ni in ah, Pasian maipha hong pia hi ding hi maw. Ei khang ah ko lai bang peuhmah tua bang dan ding pen haksa mahmah maw. Ahi hang tu lam ciangin ah tampi kihong hi cih bang mu i ciangin ah angtan huai sa ing. Tua ciang khat ka behlap nop a, admission i ngah theih nading a bank statement i sang kah ding i kum khat expense tawh kituak ding bank statement thauhkhan sang pia thei ding khat kisam maw. Tua zong kisam in ah, tua ei transcript te pen a tuampi. Ahi hang tua ban tawh kisai tua vai a om kei leh a bang, a dang bangmah kipai thei mahmah lo. Tua ciang America bang sang kah nuam hi leh Kawlgam pan ei le ei i hih zawh kei ding leh bank statement thauhkhan sang pia thei ding pawlpi innkuan cih khong zong khol leng, tua bel a thupi penpen hi maw. Hong huh thei ding maw. Hong huh thei ding. Lungdam hang ei, tua hi leh, admission i ngah khit ciang a sang kah kipan in ah, America i lut ciang a pen American way of life cih khat om e maw. A dang ahi ta kei zong in ah, i omna i khawlnate a kipan kilamdang pah lian. Tuate i sinte zong, i siate zong kilamdang to. I vanzat khempeuh kikhel mang khin ahih ciang a, i thinking process ahi zong in ah, i teaching bangci learning process ci ni maw. Tuate khempeuh kikhel mang. Ahi na leh hong kikhel mang ta in ah, sang American University te nangawn zong sang khat le khat zong kibang lo lai. Ei lam le hihte cih thadah maw, hih tak a te nangawn zong khat le khat zong kibang lo. Siate zong khat le khat zong kibang lo hi lai. Hi ta se le tua kawmkal ah ei pen third world country pan thakhat ah i tun ciangin ah, cikmah a i zat ngei loh material te kizang ta ci o. Tua ciangin living bangci lifestyle te zong ki experience kha maw. Tua hi le Siamah Hon Kim nang bang tun kum nihna mate, first year hi ven maw? Second bang hi maw le? Kum nihna second year first semester mate. Tua hi ciangin ah, khatna ah, hih bangah na kah sung tun kum nih, kum li bang hi ta na hi mate. Hih kum li sungah e maw, American life na experience na sungah sang kah kawmin maw, bang pen haksa na sa a leh, ahih kei leh bang pen nuam na sa pen a leh? Dena siapa gen sungah tampi tak pai na, a diakdiak ah hih, kei lian bang maw, midang bel gen thei keng, kei lian bang Pasian nasemsa, Lai Siangtho sangah lai hilhsa, tua khit ciang biakinn ah zong hunbit, a laisin lian tawh ahi lo hang hunbit a semsa ka hih ciangah, hih America ka tun ciangah pen a sia pana sang naupang kik suak ka hih ciangah, kei le kei man nei nawn lo kisa e. Man. Oh, tua feeling khat hong om maw? Tua feeling khat om. Okay. Tua hih America te i pau dan hi leh depression, stress suak lo dia maw. Okay. In, zinglam pen Nipi ni worship makai cih dan a tuamtuam hih, nipi khuavak ni pan Nipi ni ciang zong pen i hun pen man ngei vet lo Kawlgam ah. Pasian a dia na sem len cio. Pasian na sem. In hih tak i tun ciangah pen sang paipai in ah tutu in ngaingai leh i tun cil ahih ciangah pau zong kitel khin lo. Kitel khin lo, mah takah buai i ngah kei phial zongah hih American te i pau dan pen hong tuam pai veve ahih ciangah. Tua teng tawh in a masa a tua dan feeling om in ah, a hiang tua teng pen Pasian in gualzawhna hong pia maw. In ah, hamsa ka sak ah pen, tun kei bang Kawlgam ah sang man khinsa ka hih ciangah themcik bel, hih a seng tettet bel hi nawn lo. Themcik bel thei. A hiang ah hih a lai pen ka pau khiat ding le ka at khiat ding pen hamsa sang maw. Hih America sang kong kah ciang. Tua khit ciangin ah nop ka sakna pen Kawlgam ah pen. Khawl deuh tua nopna na gen ma in maw. Tua haksa na sakna sungah Gentehna in ah tua bang ai ta, hua takah Pasian nasem khat hi in, hi takah sang naupang dan om kik ciang haksa sa ing ci ve cin maw. Tua bang dan pen Kawlgam pan hong kah khempeuh sungah om in na om na? Um mah ing, a diakdiak numeite in thuak lel zaw pen in um ing. Aw, numeite in maw. Tua hi leh tua pen koici dan a tua pen overcome theih nadingin nang koici dan a hih ni a? Na zawh theih nading ci mawk ni maw, kuaman lang muhpih lo e maw. Eng tua na feeling, stress i ci dia ai kei leh, bang ai ta? Depression. Depression nam dan maw, depression bel hi nai lo dia mate. Tua dan lam a pai thei dingte na theihte koici dan a gualzawhna overcome theih nadingin nang bang hih ni a leh? In tua pen kei bek hi lo in ah ka sangkahpih Kawlgam pan a hong pai numeite a tamzaw pen, hong zimphuinna uah zong kei bek hi lo maw, kei sang suk zaw zong tampi tak om in tua tungtawn a numeite in lel penpen hi cih pen kei i muhkhiatna maw. Hi in ah nambat khatna pen, Pasian in suahtakna hong pia kik ahih ciangah maw, in a nihna ah kei ka innkuante tawh, ko ka innkuan tawh pen, pumpui linlin le kiho den e. In ah innkuante tawh ka kiho ciangah ka pan pen bang ci hiam cih leh, hih mite khempeuh a utna gam thumna a ci America gam, leitungah a nuam penpen gam lakah khat a pa America a om in ah nuam na sak kei leh na lungsim a man lo hi. Ci mawk mate. Ci lian in vantung gam na tung zong nuamsa lo ding. Hei, hei, le tua bel khauh mawk ei mate. Ka pa pen nem nging ngei nung khauh mahmah. Nem in khauh, tua bel khauh mah ei. Nu nian de a meng daw. Hi mah ei. In, kei i nuntakna sungah mi tampi tak ka zahtak leh i bangci dia ka etteh tampi tak om in tua lakah zong ka pa maw. In ah ka pan tua hong ci geu lian ahih ciangah, ka laih lo, a tungah bel ka khasia suak e, ka khitui zong luang in ah hong hehpih kei si ci in ah. Ei hangah ka pan tua hong ci a kipan, aw, tua leh ka kha pa lah hi, ka taksa pa lah hi, tu ciangciang a na khempeuh ah kei i mentor ahih ciangah maw, ka pa hong cih pen ma nei cih khat ka lungsim ah letkhan in tua kipan a ci ni kilaih pah zong hi tuan lo, a yang nopsak ding hanciam. In tua khit ciang, ka ngaihsutna ka mindset teng laihsuak lo dia maw. In tua khit ciang a tamzaw pen hih ko khangno kai ciang vua hih dan a la thak khawng a tuamtuam hih social media khawng a om in ah hih dan a zawl la cih dan kei pen emotional baih lua e. Khat peuhpeuh leh khansa baih lua kai ciang a zawl la zong ken ngai nawn vet lo. Social media zong tam zat nawn lo. Time limit ngiat in ah i a tamzaw pen Pasian kammal hih, ka laptop hong in ah YouTube sungah Pasian i thugenna, Pasian, man of God, woman of God te i thugenna ngai le praise and worship tawh ka khuak mawk omsak lo in kei le kei i sep theih ding na khat khat, na khat teitei zong zong mi huh ai kei le ka mawk om loh nang a kei le kei nasep kipia. Tua hi leh tua na cih dan le tua bang dan a nang depression dan ai kei leh tua dan hong om ding ciang a tua na zawh theih nading a tua khatna na pang gennate maw. Tua ciang nihna worship la khawng mate, ci bang phatna le thugennate ngai in tua tawh tua haksatna a kan zo dan suak na hi ve maw, idea? Hoih lua, hoih lua maw taw. In tua bel nak thupi mahmah hi maw. In mi pen amah hih America pen culture shock cih khat om ahi ve maw. Tua hi tun ciang a tuampi khat tun no bang pen tu laitak bang hampha lam khat pan a na hamphat uh pen bang hiam cih leh hih tak na tun uh ciang na sangkahpih ding uh ei a teng mel theih vive teng hi na, hih Tulsa mahmah ci leng a Zomi bek pen 10,000 val omna no om kha na uh ciang uh a tua pen hampha lai, ko lai a kuamah om lo e maw. Ko thum le li khawng hi na, li le nga khawng hi lel bek maw. Tua pai lutlut kawikawi na, kizui le kizui halhal kawikawi lel in a, a kihuh zo zo sang mel ding zong ki-om lo. A hiang tu lam cia pen no pen bang cia haksatna bel mimal khat teng zong haksatna kinei thei mah maw. A hiang na hamphatna khat uh pen bang cia ei mi tampi tak ki-om e mate. Pai phei leng ei pau tawh ei zong ei mi i muh ciang a kinuam tuam mahmah a kuakua maw. Tua in zong tampi tak thang pia ding a lamen kai ve idea. Tua ciangin ah, biakinn khawng na kikhop ciang le tua in ah tampi hong huh dia le. A diakdiak bang tuni ah biakinn khawng ah nong pai uh ciang tua in ah, na involvement a om, a om kei zongin maw, hia kikhawm bek ahi zong, power mu i nei ahi zong, khat penpen in ah phattuamna hong pia zo dia. Pia zo mah in, kei hih Victory ka kum nih kah masa ci leng Victory a ka kah lai-a pen Mangte, Mangvom, Mangkang, tua khit ciang Benete maw. Tuate khawng tawh inn khat sungah kiom khawm ahih ciangin, hih Kawlmi mel bek nangawn, hih Asian mel bek nangawn mu leng zong tha om tuam. Amen, amen. Tua bel na khih lo ding maw. Ei zong tu dong mah ei zong, bang hia, khangluite na sialvom a sialvom kingai ci sam hi ven mate. Zo nuam tuam mai ve maw, lungdam ei. Tua hi leh, tua kawmkal dena lungdamna vai pen den ciang gen lai ni na. Hih bang dan sang na kah ciangin ah, sum le pai khawng e leh, gentehna na, na haksatte koi bang dan na handle a? Ahih kei leh haksatna na tuak ngei hiam? Haksatna bel, mi a tawh tuat deng bel kei a tawm maw, a hiang kei tum a bel hamsa sa mahmah. Bang hang hiam cih leh nambat khatna ka nu le ka pa pen Pasian nasem leh ko ma takah ministry nei ka hih ciang ua, ka nu le ka pan sum hong khak zo lo chet khat. Tua khit ciang nihna ah sponsor om lo. Tua khit ciang thumna ah hih takah ei mi tam mah, mel theih zong om mah. A hiang hih takah a tun uh ciang pen amau pilna tawh hi mawk lo ahih cianga, refugee pana tung ahih cianga, amau innkuan i bill pia khop ciang bek ahih cianga, hih ei hong huh zawh nang pen hamsa. Tua khit cianga hong huh zo mah leh zong 100 200 val hi zo lo. Ei sangsa pen a tul tawh, a tul sawm ganan tawh hi mawk ahih cianga, in sum le pai bel hamsa mahmah in. Koici phisin ka hiam cih leh, i a ku ding kuamah om nawn lo e, kuamah om nawn lo ahih cianga, a tung bek kian Pasian mah in khat veivei sangsa pia zo lo, sang pan zong kihawlkhiat dektak hun zong om. Tua ciang a sawng pan, a sawng man maw, a sawng ah om in ah, ko a sawng ah pen, ni nga ni, kha thak i ni nga ni i piak kei leh nauca ci um. Tua khit ciang i piak zawh lo a ni 15 ni a khen leh hong kihawlkhia e. Tua a sin dong zong tung ngei ing. Aw. A hiang tuate pen overcome zo veve maw? Pasian mah muangin, a kiap zo zong hi tuan khang. A hiang Pasian mah muangin pomte ta leng a man na sem veve in. A hiang Pasian i khut ma i muh ma a bel i muh theih loh khawng, antan khawng bel auto kilungkham mahmah ta i cianga auto hong suak hiam? Hi peuhmah in ci, hi peuhmah in ci mate. Tua leh den ciang tua nopna lam gen kei. Sia Sang Bawi le nang haksa na sak deuhna a om hiam? Kei leuleu cianga, ya, Siama Hon Kim tawh ka kibang, ka kibat lohna khat uh ah, haksatna bel, Pasian na tawh sum le pai bel, tuan haksatna thei lo khol keng. Ahi hang, Kawlngam sang naupangte pen a ka hehpihna khat uh ah bang hiam cih leh, ei sang naupang hi napi in ah inn lam a ten hong kilamen mawk e maw. Tua khat pen tua hi lo ding, hi lo ding. Mipi ten hong theih, hi Tulsa hom ten hong theihpih liau cin. Hi in ah sang hi lai zong, sang i lai haksa, i sum zong dena cih dan a tampi om haksa. Tua kawmkal ah inn a te i Kawlgam ah ei, kei bang ka unau sung uh ah pasal pan a upen ka cianga, ei Zomite pau le innpi pai mawk ka cianga. Tua pen tavuan nei in ah. Tua cianga i mohphu ngah sunsun sangsap pan a val teng, i deih khawng a ki-en ngam hi lo mate, inn lam a kikhak cih dan hi in ah. Sum le pai lam bel Pasian hun a tawh zia Sia Khaipi tawh kithuah in ah MCC ah, hunbit Pasian nasem khat a kihel ka hih cianga ka sangsap le ka om nading bel, hong lungkhamsak kei uh in ah, a den a cih dan a inn lam khak ding bel ei le Pasian hi mai ta. In ah, tua teng tawh hi in ah, kei in haksa ka sak, kei a pen Victory ah ka kah cianga, Kawlgam ah M.Div man khin, BE man khin, Bachelor of Engineering maw, aerospace tawh Bachelor pan man, M.Div zong Laisiangtho man in ah. Tua cianga Victory ah ka lut kik cianga bang om hiam cih leh, tua pen diploma ahi ve. Diploma ahi cianga lai pen ei a, kei a ding a thak om nawn lo. Tua cianga lai seihuan sa ding haksa lua maw, ci mai ni. Tua ciang, lai bel haksa lo ahih cianga haksa zaw e maw. In ah i lungsim hong lut, tua dan a hong lunglut khol lo. Tua cianga, zia pawlpi sungah kei hong khangno lam a hunbit ka hih cianga, ka pawlpi mite khawng tawh kah khawm e maw. In ah i pawlpi ah i khangnote khawng tawh class a tu khawm. In ah tua pen a nop mahmah napi in amau zong khat vei ciang ken feel pih in ah, siate tawh, i biakinn ah siate tawh sang kah khawm ding cih, hih thungai lak pan zong na ngaihsun leu cin, no nuam na sau tam maw. In ah, a siate a ding zong khat ciang nuam khin khol lo sam e maw. Class ka cih ciang Pasian in kiniamkhiatna hong sinsak sa ing. Tua cianga, ORU ka piang leuleu cianga, doctor hi leuleu in ah, kei a neu pen hi leuleu sang naupang pan maw, ka naseppih, ka sang kahpihte pen siapi hi kum 44, kum 55, a ta keh, samkang gimgem khawng in ah. Tua mun nih mate diploma pan a Pasian in ah, doctor hi dan a, kuvat kaih cianga kia dinga tua kikala ka gamtat dan bel tampi tak ka adjust om. Tua ciang Kawlgam a pilna sinah hih lai-ah khangnote makaih kaih cianga tua sang lam aih lo hang hih ministry tawh ken thuah pah kaih cianga stress cih leh tua dante bel ci khang inah hih khangnote koici makaih ding cih ka kum khat kum nih bel lai liansang pawlpi tawh kei bang a buai zaw mai hing. Tua haksatna nasepna tawh kisai maw? In lungdam huai e. Tua hih leh hih bang sangkahna tun Siama Hon Kim bang pen tun kum lina ci ve cin maw? Sangkah zong suakta ve maw? Tua hih leh dena i gen ding a om lai bang pen nuam na sa leh? Nop ka sakna bel hih tun kum li sung a lut ciang a nopna mu semsem maw? Inah nop ka sakna Kawlgam a pen kei bang a le buai ciang a la tan lang pan cipak ni maw? Kai ciang a in Kawlgam a pen khat peuhpeuh ei le ei question, mikhun hih siate ung hilhna pan ahi zong inah khat peuhpeuh i dot nop om le pen siate kizahtak Kawl yin ci muh suak lo dia maw? Kawlgam dan. In siate pen dong kik leng pen a sai dan kim dan a om inah kidong ngam ngei lo e. In hih taka pen tua dan a siate pen lawm bawl thei. Inah hih lai ong hilh laitak zong i tel kei le i khut lam leng siate hoih taka. In i dot kei le pen siate a sai uh in sa lo ong sa zaw. Ai cianga tua zong nuamsa pen ing. Tua khit ciang a nihna ah i tun bang ko bang Kawlgam pana ong pai kai ciang vua Kawlgam ah buai tampi ka ngah phial uh zong a hih Mangte accent a tan thuai pen kibang ngei lo e. A yang hanciam taka ka gen uh pen siate le ka classmate teng uh ka sangkahpihte un pen nasa lua siam lua ong ci appreciate ong bawlna pen nuamsa. Hi mai tua learning culture maw? In i Kawlgam a le hih taka pen culture kibang lo mate. A thu in a method cin maw? Ei ate pen bel amah solo kei bang dissertation sungah pen ken solo teaching ci kai ve. Siate khat bek pau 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 a tawp dong pau ve. Solo teaching ka ci e maw? Ina hih taka pen tua dan hi lo e maw? Khat le khat kidawng kik siate le sang naupangte bangci a interaction kici na tua dan a kiho in pai cih dan hi na. Tu lam ciangin Kawlgam a zong tua dan hi kha in um ing maw? I khantohna zungzui in mate. Hi taka tua bah hih cianga sang zong kipio lele na ci na. Sang zong nuam kisa lel. Siate zong tua zah a zahtak piak kinei lo. A kizahtak lo bel lo mate. Yang kizin ni zaw in kizin phuan ngam zaw cih khat om e mate. In tua pen nang nuam na sakte la khat maw? Tua ciang a tamzaw pen i Kawlgam ah pen siate i ung piak dan lian a takatu ciang cipak ni maw? Kip i phi tamzaw e. Ei i hih i laisinna pana koici tel cih sang. Tun hih taka pen siate i ong hilhna tungtawna en i tel dana at ziau leng a mapih khong pen ngah ding hamsa vet lo hih taka. A pil lua ka hih loh hang maw? In ka grade bang ka innkuanten bang ong ngum lo e. Ei khong na ngah mawkmawk a le ong ci e maw? A pil hi mawk ding na hi ve. Amen. E mawkmawk le a pil man hi zaw kha ding ve maw? In tua ciang hih lama ten pen siaten pen bang hiam cih leh mihing khat i idea thupi sak e maw? Amau a siate a tawh a kibat ding lian zong thu khat hi na. Amau idea thak a muh theih uh pen appreciate mahmah. Tua pen hih lamte siate a thupina maw? Tua mahmah thupi ei. Amen. Sia Sang Bawi nang bang na ci mu hiam maw, tua lam nopna lam gen dih ni. Nop ka sak bel Victory sang ka kah lai dena Sia Khaipi ci ei mi pawlpi sung pan zong pa pawlpi tuamtuam pan khangno pawlkhat tawh kah khawm inah amau ei Kawlgam pan pai ciang ngek bawl ngiat maw i lawmte. Tua bel lawmte gen thupi sa peuhmah ing ei. Ka lungdam lua. A mawtaw khong kinei lo inah coffee khong taih zel cih dan maw, an ne khong. Ya, kaisai bang an ne den coffee khong. Tua bel sang ka kah lai tua pen college life nuamsa ing maw. ORU ciang bel tua dan lawmte tawh kipai khawm thei nawn kei inah a nopna tuampi khat ci ni inah. Tua hi inah laisin lam leuleu ko Yangon a ka sang kahna pen EBC sangah, Evangel Bible College ah, tua ORU te format teng zang kai ve ua. Tua pen a hang inah ORU ah tua APTS Philippines ah ka sang siapi pa om man ahih cianga tua lai hih OR Philippines ah Doctor Ma te a om lai hi inah Caribbean khong a thupina gengen ve. Tua ciah format teng ko zang inah ORU ku tun ciang bang EBC phawk zawzen e. Cinopna. Caribbean maw? Tua khat hi inah laisin bel ko Yangon a ka sin uh tawh a dan kibang inah nuamsa ing. Tena Siama Hon Kim i cih dan mah a, i idea khempeuh siaten lawmlawm hong ci ngei lo maw. Ei i at khempeuh amau mat hong pia. Tua ciangin ah a thupi khat ah grammar khong tu hun deuhdeuh ciang siate amau tua serious se lo e maw. Ci mai ni, a dik ah idea thupi sa uh e. Tua na idea na neih ding thupi, ngasak ding om ding hi la le, amau bel thang pian a kin dena doctor khong ah. Tua ciang a, kei bang Manglai khong a siam kei cih dan hi tuan lo, ahi hang siama Hon Kim cih dan a, ka mat pen khat vei ciang 99.8 khong ei ciang a, ci-in ah, ei le ei kisuang kei. Ahi hang a bang ngen nuam zaw ka hiam cih leh, hih lam ah pen ei idea pen hong kithupi simsak in ah, siate in ah hong neu bawl ngei lo, tua mahmah nuamsa pen ing ei. Amen, amen. Pasian in ah tu hun ciang a ei i taka kahte bang kei zong ka theih ciang ciang tun amau tegel bang ci leng, ei theih phat deuh ci phat ni maw. In Pasian zong it in ah, Pasian a sungah zong nuamsa deuh. In tua bangte mah zong kei bang ka muhna mah zong kiphul zo zaw deuh hi cih khat kei bang ngaihsun e maw. Topa zong ompihna kilang hi cih. Ko bang zong ka sang kah lai uh a, a funny mahmah khat pen bang hiam cih leh, Doctor Pum Za Thang tawh sang kah khawm hi in ah, ko mission course khat a la khawm kha kai ve uh a. Lai bawl khawm khawm, bawl khawm khawm, a thuk ka lai bawl uh pen amah weekly a maw report kibawl hi in ah. Tua a kibang sitset lian e. Ahi hang kei a ciah ken A ngah, aman B ngah. Tua ciang a aman bang gen hiam cih leh, Sia Khaipi, i lai la kibang sitset hi a, nang A ngah ken B ngah se. Bang hang hi ding? A tuang khiukheu khat om hi ven tawh mate, ci se mate. A kilamdanna, Pasian maipha hong pia leh a thu a kibang phial zong a, hong pia ding pa pen mi hi in ah, a lungsim sung khat ah hong deihsak khat hi ding maw, ahih kei leh kha in na lawng hi ding maw, om thei mawk e tua pen maw. Tua ciang a tua pen bang hang amah tawm piak a, amah tam piak na hiam kici thei lo e. Ama thu hi mawk, professor tungah thu kinei thei nawn lo mawk ahih ciang maw. In tua bang khawng. Hai le lungdam hang ei. In ah tua hi leh, tun, tu laitak na sang kahna sungah mailam maban ding na ngaihsut bang om a hia leh? Lawlaw se, ka maban zom phot ding maw, Kawlgam ka ciah nop hang, Kawlgam ah hih Pasian hong piaksa ministry sungah ka sep kik nop hang lawlaw se i Kawlgam bangmah kisem thei lo phot ahih ciang a, ka maban mah zom suak phot ding in ah, ahi hang Kawlgam ciah kik teitei ding in ah, hih taka ka sin pilna le hih, bangci dih a, Pasian sathau nilhna teng tawh i Kawlgam ah Pasian nasepna khauh taka sem kik ding, tua bel ka maban ngiat maw. Amen. Tua leh Siama Hon Kim, nang tu laitak na nau mah tawh om khawm hi lo na hia? He. Na nau zong college, university mah kai ven mate. He. Lungdam huai, suang mate. Au nau a America University a sangkang pai ngiat uh hi in ah, na thupi mahmah, etteh tak mahmah hi maw. Tua hi in ah, tu laitak America sangkah nuam mi tampi tak ki-om e maw. A diakdiakin i gam bang tu bang hun ahih ciangin maw. In tuate khawng nang bangci dan na hanthotna na pia nuam a le? Kei kiangah zong huhna hong ngen zong tampi tak om, ka huh zong om, ka huh lai zong om, a ngahsa zong om maw. In ah, nambat khatna ah, mi America kah cih ta a kah ding hi kei, nambat khatna Pasian kiang pan, Kawlpau in ci gemgam se leng, ရှင်လင်းတိကျတဲ့ ရူပါရုံ အသံတော်, Pasian kiang pan, Pasian in hi ci peuh leh a kingah hi lel a hamsa phial zong maw. In ah, dena themcik a nunglam gen kik pak leng, kei pen America sang kong kah nop pen 2013 a kei Kawlgam a sang man kai ciang a, 14 a hong kah ding kithawi in ah, ahi hang a vai teng lem lo in ah, 2018 a hong kah pan e. Ahih ciang a tua laitak a pen Philippines zong pai thei, Korea zong pai thei, India lam zong pai thei. Ahi hang a Pasian in pen kei America cih pen ka nu le ka pa tungtawn a tel lua kai ciang a hun ngak, kum 5 bang bel a kinauh ciah suak. Ahi a kong pai ciang pen midang tawh kibang lo in ah, Pasian in hong zat dan le Pasian minthan dan pen kibang lo. Tua ahih ciang a nambat khatna Pasian i hih na kah nopna pen, America nong pai nop pen nang i ut maw, Pasian i hong piak vision maw cih teicha masa leh. Tua khit ciang a nihna ah, hih i gam hoih kei ta cin thadah gawp lo ding in ah, hih online class neng maw, bang neng maw, mawk om lo ding in ah hanciam ding. Ei lam pan Pasian in bel nak khempeuh hihsaksa, ahi hang ei lam pan zong hanciam a i lak ding kisamsa. Tua khit ciang a thumna ah, hih bangci a i omna munah Pasian in lawlaw se nau cing a hong koih leh citak taka sem phot ding. In, pawlkhat a tamzaw maw, i kei a kipan, en pen yupa yong khauh pai luai na hih a neng nono te pen kisem nuam lo e. Tua hi ciangah in Pasian in nang lawlaw se hih America nang i vision pen America ahi hang hih munah hong koih nai kei leh hih munah auchei teng nasep, Dailand Book Sale ai phial zong a ci taktak a sem phot ding. Tua le tua zong training pi khat mai maw. In tua hi leh tua khit ciangin a dang a kisamte pen Pasian in kul a sak nak leh a hun zui a dena a masa ka gen banga leptuah banga Pasian in hong lem to saksa haksatna om lo hi lo. A hiang, tua haksatna sung pana Pasian in haksatna khat hong om leh Pasian in phisin ni khat zong in zong pen hong zui pah lian hi. Tua teng tha pe nuam ing. Amen. Lungdam ei le guai, nu le pa u le nau kuamah khempeuh Topan thupha hong pia ciat ta hen. Ina tuni na hih lai munah Siamah Hon Kim aw, Sia Sang Bawi ahi zongin amau hun hong pia thei in nuam mahmah ing ina, diakdiakin America sang kah dinga a sawmte maw, bang haksatna om a, bang kisam hiam cih a vekpi a kei zong hon khat kithei kha ahih manin lungdam huai sa ing. Ina thupi mahmah America sang kah ding i hih leh zong a kisamna teng ei lam pan zong a ready ding zong thupi veve maw. Tua zah khat ina Pasian hong deihsakna ahi ding zong thupi veve. Biakinn banga ka gen thei a luman nei a man cih mah banga America kah ding mah Pasian deihsak a lei zong hoih mahmah pah ding e mate. Tua lopi khat i mawk hanciam zong lem khin khol lo thei maitak maw. Kei bang pen ka phawk khat pen bang hiam cih leh Korea sang kah ding a hanciam kei ina, lawmten hanciamsak cin e Korea om lawmten a. A tawpna cianga kei tang ding khat a khat in na ngah in kei pen a mi a nihna a sena om kha ngah lo. Lungneu mahmah in kiom nin tom geleng America pai ding pua Topan lampi a na honna peuh na hi mawk. Ina ei bel hua lam ngim a yang Topan puak ciang hi ni tum na na mong puak cih khawng maw. Hi thei veve na khat peuh mate Pasian i gelna khat om veve maw. Tua hi cianga khangnote pilna i sin ding le zong i bawa ding Pasian deihsak bang hiam cih i sin ding thupi sa ing maw. Bang hiam cih pilna khempeuh i kisap, kisap loh pilna cih bang om khol lo ding ahi hang Topan ei a ding hong zatsak nop pilna maw. I khang a dinga a zat nop pilna ei tungtawn pana ei mahmah in i ngah theih ding tua. Tua pen thupi mahmah ding hi cih kei lam panin tua mu ing maw. Tua ahih manin a kuamah khempeuh thupha Topan pia henla a diakdiakin Zomi khangthakte, leitung mun tuamtuam bek tham America mahmah zong mipil misiam tampi hong om nadingin Topan i tu i tate thupha hong pia henla mailam ciangin zong Topan hong phal nak le zong hih lai mun mah zong a kimu thei dingin a kuamah ciat Topan thupha hong pia ta hen cih tua teng tawh hanthawn nuam ung ei. Lungdam ei. Amen. A lungdam hang ei. Ina tua i gente sang naupang a ko gel a kipan vekpi a sang kah kipai tek hi ina haksatna tawh Topan hong ompih ina a gualzo. Hi ina a tawpna kei tulaitaka hi America lam pana thupiang khat tawh kong thapiak nop bang hiam cih leh tulaitak pen hih sang kah visa bek kisam ahih cianga mi khempeuh sang kah ding dan ang try ngeingai ina tanyungten tua zong thei hi inteh tampi reject cih zong kiza e maw. Tua hi ina sang kah hi student visa pen business visa hi lo ina Pasian ina pilna a sin thei dinga a na khatte hong sin uh hen ci America ten a piak uh visa hi ina tua pen Kawlgam lam pan hi nang i calling ahi takpi nak le hong hanciam na cin lamet om lua. Tua hi kei le zong a dang ai le zong a dang a zong lampi tawn zaw ding mate bang hiam cih leh ei visa khong tawh student visa pai ding America ei tun ciang ut bang i om leh naula nautate a dingin a mailam a khakkhak. Tua ahih manin America sunga om ei F1 tawh omte zong tha kong piak nop ah a kei a kipan i goal ahi hih i visa pen student visa pilna sin ding ahih manin tua i status i siatsak loh ding zong mailamah i future generation te a dingah thupi mahmah ding hi cih tulai thuging leh mate. Ina tua tawh zong thang pe nuam ing. Tua ahih manin tunitak Good Morning nong et uh lungdam. Ina sang tawh kisai tan 10 hong khin pilna sang a lamen khempeuh in na lamet nak le tung zo ding. Tua ahih manin America bek hi lo kei bang dena Sia Khai Pi cih banga Philippines a APTS a kah nuam. Hi ina Kawlgam sum pen teng za kim a bei ding kum khat a maw. Kah zo lo i cia Pasian in US hong puak ina tun Kawlgam sum a bangzah bei ding hiam kithei lo maw. Tua hi ina cihnopna Topan na it a Topa sungah a nasem nuam takpi a na ki-apna le lam hong gelsak ding hi cih thang pe nuam ing ina. Good Morning Zomi nong et lungdam. YouTube channel zong om ina subscribe na hihsak inla Facebook a zong follow hih lecin kalsim hih bang ina thuthakte hong om zel ding. Lungdam hang ina mai kal tu bang kimu ni. Topan thupha hong pia hen o. Amen. Amen.